Vamos, amigo. Vamos, levántate. Estamos muy cerca. No voy a lograrlo. Claro que sí. Aún hay tiempo. Hay tiempo. ¿Ves esto? Todo ese tiempo es tuyo y haremos que cada segundo cuente. Ya es muy tarde. No soy tan fuerte como tú. No hablas en serio. ¿Qué pasa contigo? No pierdas tu confianza. Si sigues así, no lograrás nada. Estamos perdiendo el tiempo. Con esa actitud dudo que te vuelvas fuerte.